Make you give me the money, make I pay before I enter France. Na this girl tell me say they never pay am 2 months. When they dey pay am, say make me no worry, money go full everywhere. 2 months plus this month now, 3 months, na they go pay am. If I come France, I no even know say she sef dey scam me. She say she get money, she dey scam me. He don promise me heaven and full ground. When me put eye, now I say, "Okay, no wahala, everywhere good." Now I say, "Okay, I dey come." So that beans matter. Again, I don't be the fan. Okay, you see that beans matter, eh? Relax now. Allow me to settle this people. I just to laugh now. Beans matter, make una laugh now, abi? Una don make me tire just now, abi? No, we go settle them. We go settle them. Okay, fire down. That beans matter. You see that beans matter, eh? Queen Larry. That beans, na when I go Nigeria, eh? You see last year when I go Nigeria, when I dey come, that beans no be even normal beans. Na only some people go understand that beans. They dey call am olene. Now I carry that. Yeah, the girl talk am. Yeah, the girl talk am. Yes, I pack am, eh? That beans carry almost 23 kilo, one full bag. Me no go fit eat am finish. I just carry am come. Na only once I cook that beans for my house. As I cook that beans, e no even gree done for me. I no know how. He said it. I no eat am o. I throway am. The one I cook, e no done. I wan carry beans go give my girlfriend o. Baby, I dey carry beans dey come, cook for me tomorrow morning. Na him I come tell am say, tell am say, see beans wey I carry come o. Na he tell me say, make me no throway am. As I wan go throway, say make me no throway am, make me carry am come. Na I pack beans go give am o. Na the beans, na him be that one. Na the beans matter so. Na the part, na him be that one. Na I carry beans go give am. Na he dey kill me. Na he dey judge now say, ah, I carry beans. Also, na she dey find beans. Na she call me, na I carry beans come. You understand? So na so I take reach her house o. As I reach house now, my brother, that me I enter the taxi side now. That taxi, Joy, I tell you say I go bring juju paper for you. Me, I be Esan, you, I be Uromi, you na Ugboha. Joy, you go waka. That taxi. Wait now, leave juju for now. No, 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 Casey, wait. I no dey quarrel. No, Casey, you wait. Calm down. Na judge I dey judge. I no dey quarrel. If e be say this girl no dey aware of that taxi, leave juju matter for now. Leave juju matter for now. Okay, wait. You see that taxi? This girl dey aware. When I dey come, I tell this girl say, na me buy ticket when I take dey come. I tell her say, na only that one I go buy. I no get any other thing. This girl, you know wetin this girl wan do? He wan carry taxi from her place come airport. Na she come still tell me say somebody don give am idea say if she carry taxi from her house come airport, come pick me, we gather go again, e go too cost money. Na he tell me say if I reach airport, make I carry taxi come. As I reach airport, I no get network. Italy network no work. I come give the taxi man her number. Na taxi man call this girl o. God bear me witness o, wetin I dey talk now. If you say make we swear, we go swear am. Na taxi man call this girl. Na she speak French give this man. I no dey hear French. Na Italian I dey speak. Na she speak give this man say, "Oh boy, carry am dey come, na my man." They talk everything. As me reach her house, this girl don already fold money for hand. Money dey her hand. As the taxi man drop me like this, as I see this girl, my brother, my spirit fair your die. Wetin kill her? My brother, na wetin I see, no be you dey see for picture, so you no dey see that girl. They dash you that girl, you talk wetin you see now. No be you see. Wait, see, they talk. As your spirit die, wetin you come do? Wetin you come do? I dey talk now. Na question we dey ask you. No, remove my own first. This part when I talk, so put that picture. Oscar, Oscar, get the picture. Who go gree carry? They no go remove your picture. No, na two pictures of remove dey there sef. Yeah, they, no, yes, Muna wait, Muna wait, Muna wait, Muna wait, Muna wait. Na you go carry. Emeka, ah, you go carry. Emeka, put her, put that girl own. You understand? Wait now. You say your body come die. Wetin happen? Abeg, make nobody call me here o. Make nobody call my number. This girl don too do. They carry my matter dey. No be this picture you wan put. Put the other one. Put the. Which I wan put again? No be she be this one. Forget about picture. No be picture we dey. Oga, make you relax, talk wetin you wan talk. You say make dem put I don talk finish. Put her side. You don talk finish. Na for taxi matter you dey o. Wait, now you dey talk like person wey wan body shame her, be na wetin? I just tell you. No be body shame dem dey talk for here, my guy. No be body shame. No go come dey tell me wetin I go do now. For here, since una dey here, no be body shame we dey talk here, no body shame. No, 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 no. Abeg, Emeka, wait, Emeka, I'm not like to do one like children o. Toto, dey hear me? I dey hear you. Wait, wait, wait. Before, wait now, wait, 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 bros. I wan ask you question. You now wey you say you see her, your spirit your die, abi? Before una come see each other, so una no talk for video call. We dey talk. This girl no dey show me. You only face na dey show me, only face. You don't want friend. You want friend. Friend girl. Life for Africa. Okay, Timony, wait, wait, oh, wait, wait. When you dey talk yourself, I no come, I go come down. When you dey talk yourself, I no talk to you. No, mute yourself, Joy, mute yourself. You talk, you fire down. Mommy, you mute yourself here. Daddy, mommy, mute yourself, mommy, mute yourself, mommy. When we don pay money finish, we come enter inside house. Na the girl be this one, so e be like this girl shoe, be like shoe wey be say that you come wey come for UK. Okay, more na see person, one na see, one na see me carry o. My brother, my sister, let me talk. Why you come be like, you no get nyash? Why you come be like this now? Wait. Let me talk now. E be like all those women wey dey sell for second place, Europe saga, comot that picture. Money market. Dey talk, we dey hear. I do this picture by myself. Okay, na you follow that. I take do picture. I go just do picture. Your nyash go comot. Na me do picture. Oh yeah, it's okay now. Dey talk, dey talk, dey hear. See this one with the Asha supermarket bag. Ah, oh, what about you? Wey pack all your load comot. Come go stay with Now you go Sarate. No be my load dey there. Na precious thing I go give am. I be that. How I go drop many men here? Wetin dey sup? Drop, no, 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 Joe Best, I beg you this one. Joe Best, this one. Because he drop. How far now, Kissless? Which one be this one? No, which one be say? Host na my. Bro, wait, mute yourself. One after the other. Now let me talk. Abi na calm down. Oh yeah, dey talk. We dey hear you. How far? Wetin dey happen here? Dey talk. Okay. Na the taxi side dey dey. So the taxi na so we take enter house. We come enter house. That one when she dey talk, so she make semo for me. I no dey eat semo. But e get some video when she talk say I dey drink milk. Me and milk na five and six. I dey drink milk. My food when I dey eat, na rice I dey eat. Even when I come her house, she tell me Una go, una two of una go see this matter. Una dey judge. Una go see at the end. She tell me say, she tell me say, Oh, she tell me say, Jesus. She tell me say she no dey, she no fit dey, she no fit stay without semo. Now I tell her say me I no be fan of semo. I no dey eat go swallow like that. Now we take dey. Who come pay for the taxi for two of una? The taxi come pay for two of una. Na she pay am. Na she pay am because she dey aware say I dey come. I tell her say I no dey pay for taxi. So na she pay am. Oya done. I no go lie for that one. So na so we take enter house. We come take dey. Before me comot for Italy, e get one word when she ask me, when be say I underline am. If I talk finish, anybody wey wan dey against me, talk. I no care. I wan talk this word. This word, e dey very, na very strong word. I wan talk am before I end. I comot for here. Una fit dey analyze. Anytime una wan bring me, una bring me up again. Wait, Kingsley, Kingsley, dem no dey do that one. Wait, wait, make I correct you. No You no go talk word here, bro. Bro, wait. You know say me I dey respect you. You no go talk word here now. We beat your father. She dey for here. So where Pastor Jerry dey so. I no go comot. I no go comot. So before me come, before me dey come, e get one word when this girl ask me. Doctor say mute your side. The girl ask me say, she ask me say whether is No, I put the girl picture now. No be let the girl picture go dey there. I'm gonna put the girl picture. Before me comot for house, put the girl picture. She come tell me say e don tey when she fuck. You understand? When she come dey pressure me, making me come. Now I say make she not pressure me. Then later, e come get word when he ask me, get na word we talk reach. E come say, Toto when be say e don tey when they fuck. If me fuck am, whether me no go know. Now I say I go know now. So when me come reach her house, based on the way I take see this girl, person talk wetin I talk. I no body shame this girl. I no dey body shame am. Na my brother, all of us na men wey dey here. E get people wey fit be say they fit see this girl now they go carry me. Wetin me dey like? I like small breast and nyash go dey. But as I come, no be wetin I dey like now I see. You no fit force am give me. Now I just make no be like say I no act. I take do the one I fit do. Then as me and she, this girl wan enter bed stay, when we do normal thing, wetin we wan do? Now I say make I enter this girl body, my brother. As I wan enter body, everywhere strong. I no ask Wetin strong am o. Na harmattan? Which one be everywhere strong? My brother, I no know whether that one na harmattan abi na alon. Whether na alon she use. My brother, leave this boy na, na body that, wetin you wan describe so na, woman body you wan describe, e no make sense na. Bro, leave all those one, those one na people talk too much. Make I go that side. Make I go that side. That one no be matter na, bros. Move, forget those matter na. Which kind of talk you wan talk na? You can laugh for Africa. Just dey talk straight and Bro, no vex. I no dey against anybody. But the girl describe about the boy penis just now. We come dey laugh. Na lie. Never, never. Make he talk wetin he wan talk. E no mean. Na lie. Never talk about penis. No dey against one person. It's okay. Kingsley dey talk. Kingsley dey talk. Dey talk. Okay, wait o, wait. Una say make me no talk about this girl body. When, okay, make I talk am now. When I wan enter this girl body, my brother, honour my finger. I say make I insert am for this girl body, no gree enter. Even though virgin finger dey enter her body, I no fit ask her that thing because I know how matter dey be. If he tell me say make I comot for her house, I just lock up say nothing dey happen. But me know wetin dey happen. Make I put finger, no gree enter. Now I go carry water. Now I put take soak am. As I put my gbola for inside body, now I just throw waist three times. Everywhere just scatter. No, abeg, make una mute am o, make una mute am. Wetin scatter na Kokomo? Why you come scatter? Me no know, my brother. As I throw waist three times, water begin dey come out. Now I tell this girl, as I do finish, you know question wey this girl ask me? I tell you say, wait now, wait. You know question wey this girl ask me? I tell you say, Joy, I go bring paper for you. If you Joy, you go talk your own. Don't worry. As I throw waist three times, everywhere scatter. After I throw finish, you know the question this girl ask me? He say, how the toto be? How me look the toto? And you remember say before me comot for house, the friend boy, see boy, see boy, we give toto for. This question life for Africa. Okay, okay, Joy, Joy, you no tell me that word. You tell me, abi you no tell me? Kingsley, Kingsley. Wait, you forget about toto part. See, make una no come dey do here. Don Kingsley, okay, okay. Don Kingsley, wait, wait, Don Kingsley, make we dey do this thing like mature. Wait, fake life. You can lie. Wait na, sister, make we dey do this thing like But Emeka, I tell you this, make this boy don talk this thing, na woman body you wan describe, so that's I know, I know, but e no make sense now. I talk this one, you talk so. Wait, Mature, you want to talk for man, big boy. Wait. How many weeks you, wait, how many weeks you come let her stay for there? How many weeks? No, I never sleep. I think you don sleep o. This one can laugh for Africa. God forbid bad thing. My brother, answer the question wey they ask you. You say you no like the body, but how many weeks you come spend for there? How many weeks you spend for there? How many weeks you spend for there? How many weeks? They lie. Yeah, okay, wait, una wait now. You say toto no good. You want comot for the girl. You carry back up back. Action supermarket back up back. Take pack the girl food stuff. Why you come pack food stuff? Toto you carry food stuff. Come on, come on, come on, na man you dey. Mr. Make you tell me first here, though. Make you mute yourself, Joy. Relax your mind. Na people dey with you. Bros, make you, Toto Ripiera, make you unmute your first. Unmute your side first. Toto no sweet you, pack food stuff. Unmute your side, bro. I don't know whether you dey hear your phone. Dey unmute your side because na your matter dey talk here. Make you unmute first. Yeah, I even want person wey go. Thank you, Rafi. Wetin you do? See, sister. Sister, make you mute me. Make you mute my guy. Make you mute sister. Make you mute. Make you calm down. Bros, make you unmute yourself now. Abi you no dey where your phone dey? But this girl picture, I dey snap this picture. See, my sister Joy, oya talk wetin happen. People know me for TikTok. Kingsley no wan answer question. This boy can lie as you dey see am so. But my sister, like that, how many weeks this guy spent for your house? How many weeks? This boy come on Friday. That Friday night when he come, he go say make me make food for am. Shey sana. Even that How many weeks he spent? Forget food. How many weeks he spent for your house? He go on Friday, comot on Thursday. This boy so. He come on Friday, na 5 days. Na 5 days. Wetin he even contribute for your house? He buy something, he carry money come. Nothing. But he carry beans come, he carry beans come. Ah, na sleep together, na he contribute na, and he come later pack he load. Comot. Ask am, na only one night me and am see, na me even leave am. Because if you see this boy gbola, I no even know me wan take describe am. This boy be say even be down dey beg me, dey tell me say, Describe am, describe am, describe am, describe am, describe am, describe am. The thing short, e small. No even, wey be say me, when this boy even dey on top of, no, na no vex o, shey sana. Na me come use her hand take pass under of him leg. I come hold the gbola. If you see this slap wey this guy give me for hand, you see wetin dey worry me now? Why me go come dey touch igbola? You no dey like all those kind thing o. Na so me dey stand. Make I tell am say, why e be say you dey make man for That thing na true. The way they talk so, that, you see, everything wey they talk so, the rest fit be lie. That way, this one wey you talk so na true because that Igbo girl first talk am before. That Igbo girl first talk am before. No be that one. Okay. No be you talk, no be that one. That one no be lie. Fire down. Okay, na me na go tell am say you dey dey, you just dey TikTok, you just dey talk, iki vine dia, iki vene dia, say dey tear toto, e be this. Na tell am say, oga, you take Why you dey put Nokia picture? Like, you know, saga everything. Na no, na. Na so me take comot leave this guy wey see say dey make mouth for here say e dey use water. E dey say me dey use aloe. Since when me take come Europe, if the person say me swear this night. Since when me take come Europe, I never see aloe. That account wey come here, no bring am again. I never see that thing for. I will see this for your dey lie lie for here so. Because you don't know say the mouth wey dey make for social media say he na toto repair, he na this. He tell me say since wey take come Europe, say anything concern some people, he no dey do because he no need anybody wey go carry am come. Imagine person wey dey spoil your trap. Na wetin he tell me, say he no need anybody wey go carry am come. But you, Joy, you know why karma dey worry you so? Wait now, wait, wait, wait. You know why karma dey worry you so? Boy wey first describe woman body for you before we follow buy clothes. You now join am. No be you dey talk about so. Wait now, you mute yourself, oh, mute yourself, oh. Sorry, be like wetin dey borrow money. Mute yourself for there. Who be all those ones? Where na for come out? Which kind of relationship una go do for us? Oh, go on, gbele whatever. Both of una just mute. Both of una just shut up. Both of una don talk talk. No one hear anything for una again. Una shut up. We judge una. Ah, wapu wavawa. See, Toto the Piera. Man, I tell you something. Since Toto the Piera, so they see for you, so enjoy. Eh? Toto the Piera, the last boy wey we say you go, wey we say you go friend you for this TikTok. Na the last person. E be like Joe Smith. Na me dey tell you so. He dey here. See, money wey they carry this boy come Europe, they never pay till tomorrow. Money wey this boy go Nigeria, you no see money, they buy ticket, come back. Na contribution take come back with ticket, Europe money. See, Toto the Piera, mute yourself. Ah, wabera, ogun gbera, mute yourself. Wait, tell me say na lie, dey lie. Man, I thought the rest finish. Ogun gbo ba gbon. You go, you just, even the girl now, say you say you don even gog before. You be the fine husband. This is na husband, you see. You be the fine husband. We we gog in, they say me bring husband come for us. Ah, what bear you are, what gbon. See, for this TikTok. Who say that one, like, why you can't give her your power, why you can't give her your power, but if you never gog, see your life. How many years you dey, sef? How many years you dey? I be small pikin. Shey sana. That one, I mean, if you small pikin, then you do breast, like, wetin I no know so, for that your breast, like, you small pikin, for that breast. You see that one wey talk say, they say maybe bring husband come, so that one na lie. Na the day when he call my number, make me no get subscription because na La Poste SIM card me dey use. My subscription come finish. As he dey come in, he no go, they come send me voice record. Come say, ah, mommy, he dey fear o. Say he dey fear because he dey See person wey you friend, see person wey carry action, action back over. E be like the time wey, e be like the time mommy Angel dey go Oka market that time. See am. Me na need to give am my person number. He say me go give am my person number. Na so I mean send that number give am. Me no tell am make he call any of my family. You see this boy so, I no tell am make he call any of my family. I come dey pressure am say make he call my family. You see this guy wey dey here so. Joy. BTC know me. BTC wey dey here so. BTC, I know you. No, Joy, no good. BTC know me. Na he dey here so. Mona ask am. BTC know me well well. So no be all those one wey this boy just dey talk talk for here so. This hungry man. Just dey lie lie. My sister, oh, my sister. See me, bros. Good evening. Because day never break, na still remain 4 minutes. You now, as you now, wetin be you and this guy man arrangement before this guy man leave Italy come meet you? Bros, when this guy Na that one I want you. No, just cut am short, to not be long story o, because una get arrangement before this guy comot for your house come meet you for This guy no get anything arrangement because my person, because me no wan involve my person wey dey involved for the matter. No, involve o. No, involve anybody now o. Involve o. No, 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 no. If you dey break, you get. Una better involve, una wan involve o, because if you dey break, the thing go pass like this. So me and I no get any arrangement. You see wetin Feto just say na money he come for. Me and this boy no get anything. Okay, okay, Joy, the beast wey carry come, you carry am go back. He can, like, carry the beast go back. Even the beast sef, I Some money, no, some money, I don't know why you swear now, eh? He doesn't make me swear. Make go bridge. Na that beast part, me focus. Whether that beast, whether me even test am, whether so, go drop somebody, somebody at least wahala. The gas there pass the beast o. Gas, is it the beast of When he carry gun, where is Olele? Me say me. I know Olele. Olele no dey quick down. Whether that beast how e be for mouth. Olele na quick beast, but e no dey quick down. That guy, wait, na later me even still dey here o. The person wey be wan talk, he even say make the girl say help am cook the beans. Na later me still dey hear the matter again. Is it the person wey cook beans? It's the person wey help am cook the beans. As e dey go from forget big fat. Sister, forget big fat. Dey lie lie say I tell am say don do wey me knack, don do wey I do this one. Make you wait, make you wait, make you wait, wait for where Mujapo. Na depression na dey worry you so. Make you wait first, make you calm down. You no understand? Make you calm down. If you say una no get any arrangement, can I ask you say wetin be una plan before this guy comot for Italy come meet you? You understand? You say una no get any plan. This guy now, you and I dey do call, una dey call una sef for WhatsApp every time, una dey play love. That one no be problem for us. Everybody dey do relationship. But you as a woman, as this guy tell you say he dey samedi, many people no understand when you talk that word. Say wetin mean for Esan, because my mom na Esan woman. Wetin that thing mean say he dey destroy Toto. You be the fine man wey wan destroy your Toto. Yes, now you know say traffic. You know why traffic? No, Joy, Joy, wait, Joy, wait, traffic, Joy, wait. Traffic, I go answer. You go answer. My father, you something first. My father, you traffic. Don't vex, my brother. Joy, wait first. See, my father, this thing wey be say, this thing wey Kingsley dey do, and me, I no like am o. They go ask am question. He suppose ask the question. You first drop am first now. Drop am, drop am. More tell your body. Kingsley. No, no, drop am, make no drop am. Your voice note full my phone. I no dey try join this lady. Joy, wait, Joy, wait. I no dey try join this lady. On a basically, question, you just mute. It's liable say when two person dey find relationship. Yeah, Osadeti, mute yourself. Oh, your wife don send you message. This never reach house. Mute yourself. You wey dey woman house. You wey dey woman parlor. Mute yourself. You go dey let person still talk, my brother. Even if they send message, they no send message. You never go out this night. Na cold. Na inside cold you dey so. Go out first. Go out first. My brother, you don't know anything. I no fit come dey follow you argue all those arguments. Those ones are just arguments out of point. The real truth is, the real truth. I go suffer. Don't worry about that one, my brother. Don't worry about that one, my brother. Tonto, don't worry whether na Tonto abi na I dey hear you. Me, I go talk the thing, na matter we dey discuss. One after the other, na me, I no dey like that. They two fit find, they fit find relationship, na normal thing. They fit find wetin? But where the problem go dey be say, they fit find wetin? Talk am again, relay wetin? The both of them fit find relationship, na normal thing. Relation. Bro, let me talk something. Tomani, wait na. Anyhow you take bend, na that one na your spending, that one no concern me. When the both of them find relationship, na normal thing. But where the error dey, when the both of them no come together, they no dey compatible to each other. So which they suppose allow each other to go, not be to come dey mess each other up early. Because if I should cross check to the way wey me don observe reach since, the girl don already describe the guy wrongly, and the guy don also describe the girl wrongly. So the only way now na to know how to amend the both side, because if I should cross check, I blame the girl well well. Not be say because say me the girl dey bad make me dey say I blame her well well. A situation whereby you accepted to pay a lot of things. Fine and clear, the guy fit say he dey come meet you. You let the guy carry that responsibility. You understand? Because you yourself, you need the central guy because of the way wey you take hear he dey tear this one, he dey tear. And somebody ask you that simple question. You dey find who wan really tear am, you no fit answer that question. Happy Valentine to all the Aproko people for TikTok. So, happy Valentine to una. Only wetin me still see to talk for the both side. The guy, you yourself, before you dey carry say you wan dey video person, you wan put am for this one, put am for this one. Automatically, before you go there, you don already get this mission. Now you take dey chop. I have to tell you, if you no dey use am dey chop, your mind go for not go into that error. And two, before the girl go carry phone dey video you up and down for centrally like that, automatically there is something deeply wey una never tell we wey dey here. Before all those things come happen like that, come carry phone dey video you up and down, when you comot for a house, there must be something innermost wey una never still open, the both of una. So na the wetin I still just wan talk before now, before we proceed. I agree to now. Yeah, I agree to now. Abeg, traffic, your turn money, abeg, una no vex. I be ask this my sister one question, abeg, una no vex. Fire down, fire down, brother. I know am well well. Na my, I know am well well. Auntie Joy, beze wera hui totore piera suwari. Be was Oga, speak No, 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 English, no. Go English language. One better. Speak English. Okay, sorry, sorry. Yeah, resemble each other. Take her easy for there. My sister, I say why you pursue Totore Piera comot for house? Why, why? No vex, no vex. See, I no pursue am o. When this guy come, he come on Friday. Chest am. Because when he come on Friday, so that night, before this guy dey come my house, he dey record people dey send for me before. Me na come dey say no, say this guy dey record people. Me na come still climb wait for am. Because no, I no vex for this world o. Ehen. You dey accept person wey dey record people. Dey talk. Me na, because no, the record wey dey record people, maybe for like, if some people na, they just dey group call, they just call am, he go record them, send for me, say, "See wetin this one talk, see wetin this one talk." Na go say before this boy dey record wetin people talk, this boy fit, before this boy go reach my house, he go do the one wey pass that one. He na come first ask me whether me get camera for house. I come say no, I no get camera for house. As he just talk about that camera, na say this boy na, because na mission this boy take dey come, because he dey ask me money, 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 money before. Madam, madam, you, all those, you know, you know say na mission, no know anything. You talk, no know whether na mission, no be mission, no even know anything. Na. Me na, because na my brother ask me question. She say why me pursue am comot for house. Me na come see on camera, wait for am. She say na. As he come that very night, so when he come, When I no vex. That very night when This matter go raw, raw, raw. The money when he come go that place, come dey observe the money. BTC, why me dey expect this part they give you so? He come go the place, come go dey see the, go dey look the money. He come shake head, he come laugh. He come open my wallet, he come see everything. He come go the room where me put am. He come call him friend. Dey tell him friend say, "See, see, see, oh, see money wey you see for this girl house, oh." Me na come dey say, "Ah, if this boy see opportunity, take carry my money, this boy go gbaga." I come dey observe am. As they come break now on Saturday, I come go remove the money for the place. He come still call the same person again. Tell the person say me don change position for the money, he don find the money, he don see. Chase am now. I come dey observe everything. Wait, sister, wait, wait, wait. I no want me confuse anybody for you. Not vex say I Europe Saga, Europe Saga, remove your picture first. Remove your picture. I no want make you say I interject. Remove which picture? Put that picture wey carry back, come back for No, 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 no. Come on, wait. Come on, wait. Okay. Na two people now get matter here. You understand? Unless maybe they go come work that picture too, put am here. Normal. No, the charger now. You put the girl. Okay, see put the girl. See put the girl. See put the girl. Small. You know, Saga. See leave this one for there. If you go do am too, na Valentine Day we dey, you understand? Two of them go dey together. Uh-huh, that one dey. But why this girl come be like all those people dey sell clothes for boutique? No, see, never mock am. You understand? Make I no dey mock am. The person no fit talk. Not be picture me dey snap o. Because me now dey talk to person. Na he dey snap me because na the picture when he take come my house. Come on, come on. Una no ask this guy wetin Timaya picture dey. Na the mission when he take come my house o. Whether no Ogbonisa, this one wey dey snap picture. Me na no even quick know, but if he dey do the thing for my heart, me dey know. But if he dey do am, dey like me, Shey sana, because wetin me put for house, I put camera for my house. Shey sana, he no know. He no know. Because only the camera when he see, na the one wey dey domot. He go fit ask whether the camera dey catch everywhere. I come say no. The way you take dress for here, so be like all those people dey cook food, dey sell for Europe. Come on, wait, wait, wait. Dress. Come on, wait, make I talk. I don dey talk. I no dress go party. Make una wait now. Me no dress go party. Make una still wait now. My sister, leave them. I don keep quiet. Just because most of them I want ask question. Sister Joy, make you wait. This BTC, so BTC no me. BTC na my city dey. I no dress for here dey go party. Okay, okay, I don hear. Okay. Just, I no dress dey go party. My sister, you dressing fine. You fine here. Una dey laugh person. Una offend not that person before una dey laugh person. Make you wait, nobody dey body shame you. Make you calm down. It's okay, it's okay. Una wan una dey talk. Where Mujafo? Where Mujafo? I want you to listen to question. Very simple question. You now, you make two statements. Now, two statements wey I hear from you. Now, you say when the guy look where you put motor money, muja, then I if you meet. Okay, I do comment section. I do comment. I do comment. I do comment. I do comment section. But I don't feel I don't talk. I comment section first. No, you wait now. One question. I go make I talk. If you talk, make I not talk. Mute yourself now, man. Person, e dey laugh. So now you go play with now. Na your statement now we go use the answer. No, I say whether she dey sell food. Those people wey dey sell food, that's why they carry bag now. They come wear. Okay, okay. Bro, na one level now. Everywhere go, everywhere go. See, my sister, na your statement now we go take answer question. I dey sorry for say wetin happen between you and your guy. But secondly, you make two well two statements. Now you say when you where you keep money, the guy go look money, call somebody. I no go fit go get house now. I see money, I come go dey call my friend, tell am about money, say the girl keep money somewhere. When you hear this call, wetin be your conversation with the guy? Why you no confront the guy say, ah, why you go dey call person say my money? And secondly, you say you change the position of the money, go put for another room. The guy come go see the call person say, ah, this lady don comot money for where she put the money o, I dey find am, I no see am. Why you no confront this guy make you ask am say, which kind thing? Na because of, why you dey find money? My money. Why you no ask am those questions? You dey fear to ask am o. When you observe all these things, you hear all these things, wetin be your response to these things? Nah, sorry for that one. That one, so me no ask am. Yes, Nana. I no ask am that one. Because when it comes to say me don change all those position of the About three times. Sister, I wan ask you something o, you don answer that one. I beg, no vex. I no get issue with you. You be nice person o. Say you pay 200 euro wey the guy take call for taxi. But when me I for get issue with you, be say you say you pay am because say the guy dey speak Ishan. So me, as he talk that word, say no be Ishan. That one dey. That one and that boy. Why I go bother? No, no, no. I no say. Okay, okay. That Igbo don suffer for this Europe. That one dey. And the boy Yes, no be tribalistic you dey do here na. Wait na, you mute yourself, try you short engine. That boy. Ogun dey kill you. No be that, Ogun dey kill you. Alpha, wetin dey sup? It's okay now. Ogun dey kill you. I dey ask you. You wan die this night? Sister, and again, I wan tell you. I dey ask you, answer me first. Ogun dey kill you. Yes or no? Ogun no dey kill me. I'm sorry, sir. You wan die? No turn am. Traffic is okay. Na Clement Odegu say make I talk like that. This one wey dem dey saga today, when I dey beg your follow me comot this one, I mean, wan take pass you, I don't want bridge. Traffic is okay now. Ah, I don't understand. Sister, I wan ask you something, abeg. You get wetin the guy dey talk for one platform wey I go. The guy say you dey force am make him suck your punani. He say no dey suck. Na true? Everything wey this boy don dey talk, everything na lie. Why you no come talk am for you? Why the boy no talk am for you? You no talk am here. Be nice. Kingsley don first come here. Don repair am come here. Why you no talk am? Rafi, thank you so much. Be nice, be nice. That boy no talk am here o. No, e get one platform wey I see. Okay, the boy no, everything, na the boy don dey talk, everything na lie. The boy no suck your, the boy no suck your money. Nothing like that. The one wey you say carry. If you suck am, wetin will happen before? No be girlfriend. Nothing like that. Everything na just lie wey this guy dey talk so. Because even when me and I even dey inside, no be say we all na an adult. Chess and when me and I even dey inside house, as we enter inside house, he just rush me. Na me come tell am say, "How you take dey?" He say, Before you, this your breast, this your breast, take press him nose. Make you for suffocate for inside house. Don't let me go around. He just rush me. Na me come tell am say, Put this breast for him nose. You know, na normal boyfriend and girlfriend go dey. You just still play with the woman. This boy just carry chewing put for mouth. Na me come ask am say, "Ah, if you see the way him mouth, your face." Him mouth dey smell. The mouth dey smell. Chess na. If you see the way the mouth first take was come, if you see one big cup, na be chewing wey you buy. Okay, na the chewing be this one. Eat. Chess na. The mouth just first was come. The chewing dey him mouth, yeah. As I look am, before you dey talk, say he dey lick toto, he dey do nyash. Na come say nyash. He dey do nyash. Say the na nyash him dey like pass. Nyash and him dey lick toto. Na come say no, me no dey do all those kind thing o. When this boy bring gbola come out, I no even know how me wan take describe am. Chess na. Describe am, describe am anyhow. The thing, when I no vex o. No, fire down, fire down. When me wan just touch the gbola, if you see slap wey this guy give me for hand, he come slap me for hand. He say, "Me abeg o, he get wetin he wan tell me." Na come ask am say, "Wetin be that one?" He come dey mention Esan people name for TikTok. Say me know say all those one na when the matter first happen, all of them dey against am. He know say dem be my friend. Make me abeg, anything wey happen for here, make me no tell anybody. Say Igbola take small. I say, "Ah, but na you dey tell me say dem, T-Money, Bro J, all those ones." T-Money wetin? T-Money. T-Money wey dey join federal. Say T-Money na dwarf, na so T-Money get small gbola. E come dey measure their name. But e still fuck you, sha. E still fuck you. Normal, me no feel like for that one. Normal. Yes na, e come dey describe them. Na put am say E fuck you. Which one be normal, normal? He say yes na. He say the girl dey talk say she no come. You know, where you wan come go? Where you dey come? Where you dey come? Na me na, e come dey talk. Someone dey wait now. She dey go, the boy no. She go, the boy come. Gbola, say all those one be dwarf. Say instead the girl who is still better pass. Na me come tell am say, "Oh, which person you better pass now? Wey you still get this shorty?" He come dey tell me, get one of my sister. Him with the girl no dey agree. He come still measure because me no wan measure the girl name because the girl dey comment section. He come say the girl, say with the girl no dey agree. Make me abeg, make me no tell anybody. He no tell me get all those Esan people number. Make me no tell anybody wetin happen. People dey beg me. I come say, "Ah, why I go tell them? I no go tell anybody." Say me whether me go promise. And I say yes, I promise you, I no go tell anybody wetin go on for my house. He come say, Sister, wait, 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 wait. The guy, wait, the guy use condom. Ah, bros, no, me I no forgot to ask. Oh, mommy, thank you. For there, na so the thing, na me just take comot for inside the room. I come leave am for inside the room. I come go the other room. I come go like that. As day break, they come dey look me. He say, "I no be so." Say me just leave am for the room. Say me no just talk to am again. But wait oh, wait oh. The time wey you say you chook am for your toto, say e no enter. No, you use how long take wash toto before you come? That one na lie. Since wey I take come Europe, una bridge do come this night. Since wey I take come Europe, I never see alum for eye. I never see alum for eye. Since wey I take come Europe, that one wey this boy Because the way you talk am, I say you chook am for your toto, your toto no enter before you throw waste that three times. Say come go carry water pour the inside their toto. Your body don wet like that. Somebody, somebody, for that aspect, una suppose know say that aspect, that guy na lie. Na that guy talk for there. But my sister, make you wait. But I mean, I don't fit anybody dey lie. I no dey there. I'm about No, you know why I tell you somebody? I no fit defend anybody. You know why I tell you say that boy lie for that aspect? The guy still dey talk truth for other side, but for that one, 100% na lie. Because when that guy dey talk, he say he wan knack the babe now. So this one enter, he wan put hand, e no enter. He come go carry water, pour water. If I put your head now, this hand no enter. Una suppose ask this boy now because say then una stupid boy. Una suppose ask this guy say, "Me how far na water you pour put, na water you take dey knack?" You know say he use oil. He carry water. Water you come put, come put. You no get sense oil for house. You no get all those oil. Na the girl nyash na e dey fine. Na the girl nyash na e dey. I want na the girl nyash. Another question wey me wan ask you, because this boy talk statement, no be all those knacking aspect me dey after. Na the aspect wey me dey after. You tell this boy say you wan go borrow 20,000 give am. Then no, you answer that part for me. Oh yeah. If you say me give one Na those question I suppose ask. Knacking, una forget the sense, all those evidence dey give una. As if say me tell am say me I no know as person wan say you no get that contract, you wan go borrow money from am. Traffic, traffic, traffic. I fit tell you, my brother, say 60%. If na 100 something na to repair and talk. 60% na lie. Wait, madam, when you wait, you good. Wait first, he mute for there. Pastor Jenny daughter. You guys, if you don't come, follow Pastor Jenny comment section. After una don go, you come use Pastor Jenny to do profile. Then come dey follow church to church, pastor to pastor, native doctor to native doctor. The time when you stay married, you not supposed marry now. Na time don pass now. Mute first. You know that we dey talk about so. Because you mute yourself first. Because you mute yourself first. See, traffic, my brother. I tell you, this girl, she need husband before you get. She need husband, urgent husband. She to say that to repair now say na human being say jam. He no know say na where you for start na better pass where you dey go. I too see am so. You be like person. This girl, so that person be like all those senior girl for her. They will say, "Bring husband come, bring husband come." You dey get. And most of you look this comment section. Most of the for you see people there, they talk and say they know the girl, they know the girl, they know the girl. Many people say they know her. BTC say even know her. Anybody with BTC don't know. Come on, body na red flag. BTC. Anybody with this boy know? You no dey see your life. Anybody with this boy dey here. He know you. You be red flag. Okay, now urgent husband now wey come before that now, e no come work well now. Maybe you promise the boy say they go borrow money for the other son, but other son no be talk. You dey get. Now two of them don't know wetin they dey do. The girl dey useless from the A from number one. Wey be say, Gama dey gossip another girl for you. You now put toto for am. Ah, you dey see am so. Now same thing wey you do you so. Now you see do that Igbo girl wey you fit vet am that time. See this boy so. Money wey take come Europe, they never pay am. He don go Nigeria, come back. Money wey take come, they never pay. Get a problem with Igbo girl before. Yes, na e don first do Igbo girl wetin dey do this girl so now. Now this girl see, na Chineke melu m ebere. Talk everything. You don't know, I don't know. E don first do this girl before. Wetin e dey do now? No be you, I no dey talk for you, Joy. That was Me, I dey talk. I dey talk for my, I no dey talk for you, Joy, because you sef na, you sef don go pass. How many years you dey? You know, 45 years. I tell no, Tomon, you dey Italy, you dey Italy. I tell the, I tell no. Toto na what? Toto the Piera. See, you know what this girl dey say? You know what this girl dey say? He dey see her with Timaya. If Timaya never fuck this guy, don't even for Timaya body reach to four to five times. The day wey they go down France, so how they get this? The girl say na you buy house, make you come France. Each idiot go carry bag. That's why they carry sack bag. Where they carry dustbin that day. They take pack that night. 2 o'clock, I did live video. Where they see idiot. Say you wan go meet that one for live for France. Man wey say they like nyash. Me say, Ogboni Sana. This boy, eh? They don fuck this one for now. They don fuck this one. This one don expire. No be last 3 years now. No, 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 they talk. Last 3 years they come now. They tell you so. No be today o. Last they don fuck this one tire. For that Italy. I just say, I tell her now, I tell her, I say, you no fit friend girl wey, I tell her, I will tell her for WhatsApp before I block her. I say, you no fit friend girl wey I know. Because this girl talk am say they stay with Timaya. So him and Timaya dey talk. I don't know this boy now. This one. If this boy and Joe Smith na the same thing. This boy and Joe Smith, na they be the same. This boy go Nigeria, he buy one way ticket. He no see money take come back. Money wey take come Europe, they never pay till tomorrow. Money wey they borrow from wey take come Europe, he never pay. Till tomorrow, this boy never pay am. You know the kind thing wey this boy put him mama. Na so this boy dey lie say mama dey Europe. Mama dey Nigeria. Dey suffer for Lapo. Wey this boy take come Europe. Ogwokian, see, you go suffer. If you come, make you come talk. And everybody, see, Joe, I no dey fight for you because people go saga you tomorrow also. I dey talk my own. I dey talk my own. I don't no concern me. The girl try. Even my guy, no say na my friend also. So for you to know say your own go not get for your side. You know like that. They call him name for her. Get time for now. No be me, I no dey fight for anybody. I understand. They think talk about her for her city. Be like say she dey give this one, give this one. Bro, can I hear you? Oh, no, wetin we take for this guy? Say, don't fit go person house, go video girl for your house. It's not possible. They don't born you well. Don't money, don't money. No saga this girl. You feel me so? Money una dey spoil person name. Joe Smith no dey do nyash. Why una dey spoil person name? I no say Joe Smith dey do nyash. I say Joe Smith and this brother, they be the same rope tie them. Oh, Joe Smith no dey here. Ah, wa bera wa gbon. This one. Oh, yeah, Kausa. Now you dey show John Smith camera down when John Smith prick come reach for TikTok. Who call John Smith here? John Smith prick come give evergreen. You no go better for you. Bros, don't money. Don't money. Moderator, moderator, we no dey bring all those people. I dey hear you. You see when this guy say he record me swear, this guy, he no get any record wey this guy record me. He say record your toto and your breast, everything. That one na lie. That one na pure lie. Because he dey use that one take dey threaten me. You know say some boys dey wey be say they tell us say they get woman. Make you play, but fast forward am small. That place where you dey talk. That all those time we spend for your house. Yes, na the how many times you baff for that 6 days? How many times you baff? Plan, but you go fast forward am small. That place where you take dey say. Just meet. I say, Toto Ripena, how many times you baff wey you take come your house for that 5 days? Na every day. Even when he dey baff sef. Yes. Na every day you dey baff. Yes. The place wey for dey baff, you no put camera for there. That's why some girls are saying, no, they go girls are they get mad o. Because you see, man, I no vex o for this world o. Because you see No, why she go put camera for bedroom? No, because wait, make she talk now. Because listen now, listen, make she talk. Because wait now. Because this guy so, he dey threaten me when he take comot. Because me know say he dey snap me picture. You see that video wey he say record me, so that boy no get anything about But you get you, but you get you. I get you. He no go. Ah, nah, because why they, because I know those, na France girl. I know those people. Wait, No, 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 because wait, you no tell me say you get him own o for phone o. Because I don't understand you now. I don't understand. No, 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 no. No, Tom Money don first talk am here say he put camera for him house. Bros, you see this guy so, he just dey say he get my own, he get my own. This guy na that video wey he dey threaten me so, na money wan use am take collect. Because he send everything for me for voice record. Tell me say he go do me. Girls. No get wetin I dey do. He threaten me say he go do me. From then, he come, before he comot for my house, he tell me say he go do me something wey be say me go spend that money. And you know wetin very pass, eh? If you France girls, eh, if you people wey be say, if you girls wey bring shame to France girls, eh, better girls no dey bring shame to France girls. No vex. Now those one wey be say life, wey be say they use dey do dustbin throway. No vex. They use dey do abacha throway. Those one dey bring nonsense to France. Joy, Tom Money, Joy, Tom Money, they Joy, get try for Joy, Joy, people now. Don't Joy, shame anybody. I don't like Joy. it. If I talk, I no go dey shame anybody. I no fit talk. No vex. Body shape, body shape. That person carry black bag now. Wey dey waka dey go so. No vex. Before this thing come go dey happen, before na the video na sef go dey put for social media so, una don dey quarrel before? Abi no be you Ifejo come meet? Una don first dey quarrel. Wetin bring those quarrel? Me and am no dey quarrel o. Wetin come lead to say, wait, no vex na. Why you come go train station? Because why you come go train station, you come go dey video am? As in why? Wetin come lead? Because na he come greet you. He come greet you from Italy. That is why I tell boys, when I go buy iPhone, iPhone, if you buy iPhone, that is waka, waka, you don't want Apple, you go download put, eh. Tom Money, if you dey waka, dey go. Camera wey dey my train station, they tell me for my phone. I know where camera dey for my train station. Hey, yeah, my sister. Mayor, wetin cause this problem? When I come go dey video una, una don first quarrel for house before? When, let me dey tell you, so when he take come, he come dey video me for my house. As he dey video me now, now, he no know say me dey see everything when he dey do for my house. You see that picture when he snap so, me no your, na outside, na near my house here. I just come down for near my house here. Na he take snap me that picture. All the video wey he video me for my house. Wait, if he send me, I know your, I know your house. I know say that picture na photo of your house. Wait, get what, bro, wait, get what I want talk, eh? Because of camera dey your house, I see the video you, that camera dey video am so. If he send me the half of it, send am come. No, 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 Don Casey, you no dey necessary. That one no send am, Joy. No, no send am. This guy no get video. No be, no be, no send any video. No, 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 no. The video. Joy, no send any video for anybody. No send any video. No send any video. Joy, no send any video. No send any video. No send video for anybody. You no dey understand. No, that one na private. Leave am, leave am, leave am, leave am. Leave am. Like you now. Wetin you want to do? Wait, I want to talk to Wait, no be, wait na. Make una relax na. Make I talk, please. Make una wait. Toto Ribiara, wait. You no go, you no, see, they no dey do that one here. They say they ask you question, you come come down. Meaning what? Who be fool here? Nobody be fool here. You understand? See video why they ask about, no be naked video. You understand? You know say where you go stand up now, the video person, camera wey dey house go dey video you. You get am? Yes or no? My sister, answer the question. Yeah, I get am. Na wetin I dey ask, no be naked video. Because Kingsley now wey dey video am no dey naked the video. Because all those pictures now. Toto de Piera, so Toto de Piera talk wetin you want talk. Unmute yourself. Toto de Piera. See, no do something here. See, they go ask you question, you go comot. Auntie Joy, wait. Joy, wait first. Joy, wait first. Toto de Piera. Toto de Piera. BTC no, Toto de Piera. Wait, wait. BTC, wait. Kingsley, unmute yourself. Talk wetin you dey talk. And they no make something wey be say if they ask you question now, you come mute yourself. You no go talk again. I no dey like am. We give you chance talk, bro. This one wey carry beans go France, you see the form to talk. E carry beans go for Kpakpale, Kpakpale. Benin people say Kpakpale. No get sense. People say no that beans for this. People like the mommy angel, people that let them say, I know that beans, Kpakpale. Now e carry go France. You get tell am say you favorite na beans. You get tell am say food wey they like pass na beans. Na me carry beans go. All those our pikin wey we born, na nobody know Kpakpale. People that let them say the mommy angel, na dem know Kpakpale, the mommy Sonia. Now we say let them say put camera for inside your house. That you toto with the video, they suppose no video that toto. But this No be let them say matter with dey here. If you dey break, you tell am. Sure, say na let them say gog you. Don't let them say gog you. Talk money wey una take talk. Wait now, una don see person. Wait, una don see person wey put. Una don see person wey put camera for im house now. Una don dey blame am. Boy, na you ask, na you ask the question. I say, see, all those na when una no speak, una speak English o. Sorry, you say wetin happen wey make me video am for bus stop? Wetin make me video am for there? Because when e comot for my house that very day so, I come tell am say, because me don already see wetin e dey do for my house. I come tell am say, give me your phone first. E say wetin me wan do for you phone? I tell am say, I no fit talk. This person dey talk since na, I no fit talk. I just dey come, so I no fit talk. You mute yourself now. Wetin dey do? Mute your side. Wetin dey worry you? Talk, you gree talk. Dem say make you talk, you dey mute. I no understand. You no sabi use phone again. Joy, no be you dey mute me. No, Casey, no be you dey mute me. Na me mute myself. You. I give you chance. Na person dey mute me. Na me know who dey mute me. Joy, make you mute. Joy, mute. Nobody dey mute you. Mute you. Totore Pierre, you talk now. Person dey mute me. Ah, I be omomo. I no dey see. I no dey. Na me dey talk since. Me dey who dey talk since. I no know say dem don mute me. You say I no. I be omomo. Oya, fire down, fire down. Talk wetin you want talk. Joy, mute. Wetin me dey talk be say, you see, Udo di o, I greet everybody. You understand? Oga no speak Igbo. That, I no, Igbo when I speak, so I know wetin I use am mean. You relax. I no dey, the general language wey be say we know na dey speak for here. You see that word wey she talk just now, say maybe this one wey I wan talk now, some people fit, they fit attack me o, but I get reason when I take do am. But me, wey dey here so, I do that thing for reason. Na the You do which thing? Which thing? Which thing? You wait now, I go bring my heart now. You wait now. I do that thing for reason. Na the act wey this girl act. You see that camera matter wey this girl carry come so. This girl only get camera for most of the houses for Italy here. Dem dey get that camera. E dey near door. Na im she get. Me, my phone wey me carry, wey dey with me. If I enter person house, any camera, anywhere camera dey, I dey feel am. But if she say she get anything, from day one when I enter this girl, when this girl change am for me, when I see am say na liar she be, na me say change am give am. Na make I do video. Na make I do her video. This one wey she dey talk say I no get her video. Even this picture wey I send give una so, this picture so, this her picture so. I snap am. When I wan go, you know wetin this girl do me? This girl downgrade me reach to the extent say e come call person because e wan, that is, this girl, e use me to the extent, and e come be like say I no come get sense. E wan carry me give police. To the extent this girl carry my phone, dey delete picture, but you no know say me when e dey delete picture for e phone, me I know things pass am. I dey educated pass am. E delete everything to the extent e go where if you delete picture or video for phone, you no go fit recover am after 30 days. But I bring the picture. As I comot for France, as I reach Italy, now I send the picture give am. When e delete for my phone, e shock. She shock. But that video when you dey, those things wey you dey talk say, Wait, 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 wait. No, bro, make I talk finish now. Wait, make I talk finish. Wait, wait first. You go talk. No mislead nobody here. When you dey mislead people, I no go accept am. You say after 30 days. See, if you delete the picture after 30 days, e go wipe. You don hear? Na trash e dey stay. So no dey talk. No be everybody no dey learned here. So you talk the right That after 30 days so, that after 30 days so, now you no go see am again. Yes, after 30 days you no go see am again. But me wey go her place, me wey go her place, me no stay for 30 days now. How many days I take stay? She delete picture for my phone. But when me come back to Italy, I send the picture wey e delete for my phone. I send am give her. She surprise. E never reach 30 days, na e no fit delete. No be that one. Wetin you say you get when you say you get when you wan talk, talk that one. So na me dey talk so. When she change am for me, now I change am give her. You see that video of this one wey she dey talk so say I no get her naked video or any other thing. You go ask am say e get the last day when I wan comot for her house, this girl go buy alcohol come. Na plan she get when she take. If you see alcohol wey this girl buy, for supermarket. 2 days, me and this girl no fit drink am finish. E feel say me I dey fall like that. E buy am. Na she buy alcohol come. Na she come fall victim. Na she drink am, na she fall. E sleep, she naked. Totore Piera, Totore Piera, no be that one we dey talk. Totore Piera. Why? Because say this girl come drink. She come wait now, listen to me. Totore Piera, listen to me. Because say this girl come drink. Totore Piera, you know, calm down, listen to me now. Calm down, listen to me. Because say this girl come drink. Bro, that word wey you dey talk, I will say, so if you forget wetin I wan talk, I calm down, I dey respect people wey dey here. Because say this girl come drink. Joy, mute yourself. Joy, mute yourself. Because say this girl come drink, she come drink finish, you come dey video am. You come dey video am, you come get mind take dey video am. BTC, BTC, wait first. BTC, wait first. Drop this guy, drop this guy, put that picture there. Comot this guy picture. BTC, BTC, wait first. Emeka, Emeka, ka Emeka no fool, Emeka. Yeah, hey, BTC. Emeka, remove this picture now. No, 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 wait. Mona comot this guy picture. Mona put this boy picture. Mona put Totore Piera picture first. This boy picture. Totore Piera. I wan talk one word. Eh? Una no dey here since when she dey talk say she get my video. Shut up, shut up. Totore Piera, Totore Piera, e no go better. Una dey here since when she talk say e get camera for her phone. Wetin you dey talk? Abeg, moderator, drop this stupid boy. Make e go find life. That's very stupid. Be nice, be nice, make dem never drop am. You need to let this boy know say. You hear me so? That is why your mama sell land, dey suffer for Ishan land. Be nice, be nice. You see wetin dey happen? You thief people money. You go out there, go Nigeria, you suffer. Go Nigeria, come dey find money. Be nice, be nice, wait. Never curse now. You understand? Make we verify many things. Be nice, wait now. My brother, if you wan curse, curse. The video you see am, I post am give you. You see am. Na question I ask you. Chineke kpọọ ọkụ, ndị bụ unu ga-anwụ. Why me go video am? You know whether she get my own video? She no talk another, she get my video. Ha si, ha lela na wee send go obodo oyibo. She get my video, I get her video. This one now wey dey go viral now, na she first post my video. E post now, now I post her picture. If you post anything again, na me go see strike. Na so e be. You do me, I do you. Na so Sugar dey do before when the country talk. Now Sugar don become better person. You no go change. You no go change. You no see Sugar life don better. You dey craze. How far, Benaz, I dey come. Joy, na you I wan ask question. Joy, mute yourself. I wan ask you just one question. Finish. You no dey shame. You dey sleep. Benaz, I dey come. I wan ask you one question. Joy, you dey hear me? You go dey shame. You yourself. Emeka, Joy, you dey hear me? This one, I dey hear you. Benaz, wait now. Benaz, wait now. Benaz, wait, ma ask one question. When you collect your phone, when you collect your phone, you see anything like your naked picture for inside? No, I no be normal video. No, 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 no. So why you come dey say you get naked? Well, you forget now. That one no dey. You no get anything. You all rest. As I say, when you first collect the phone, you check am. You no see naked picture, but you see a picture, but you no see naked video. You know say no dey. Yeah, you leave that one. But Totore Piera, you get wetin this girl dey talk say the time when you go back to Italy, you understand? He record you for bus station, but he no post am. Na the time when you come go meet your Isha people, una come dey bully am, dey hang her picture. Na wetin make am go post this two video wey dey go viral. Okay, okay, now, okay, now, KC, that time, that matter now, you suppose ask me since. Make I come, make I just, make I tell you how that place dey happen. You know wetin happen there? You see these old things when e happen so, I get her video, I no get her video, she get my own o. Nobody, even me and she wey dey here so, I no reason am one day. And as I still dey talk until tomorrow, say even though I get anything about this girl, I no go ever do am because this Europe, I wan give you one example, wetin make I say I no go ever try am. This Italy when I dey, I come dey work for oyibo people. As I dey work, me and the man daughter, me and she come, we come dey run show. If dem wan come pay me, based on say I dey run show with the man, the woman, the man no come dey give me my money complete. I come provoke. I come dey draw money. Dem come dey pay me half money. I come dey draw money. From there now, the thing come vex me that period. I come go post this woman picture for Facebook. Because I get all people wey we dey gather dey work, they full Facebook, they be my friends. I come say, I come write, I come put write up say, make dem tell am make e give my money. My friend, when e be say e My brother, you know say nobody be small pikin o. You don dey do parable here. You wan cover this issue now. Na wetin fit happen 100 years ago, now you come go dey Na wetin you just dey tell us now, bro. Na word I dey talk. You listen. Na parable. You think say I be small pikin? You dey bring matter wey don happen. Wait na, that parable wey I mean so. Go straight to the point. Girl dey sleep, girl dey sleep. You go dey video am. You, you Totori Piera, e no go better for you. I swear. BTC, BTC. They never even play this guy record for here. I no know. Una suppose mute Don Casey go still play am small. Make una see how useless this Totori Piera be. Una go fit let me talk. You go see go dey. Bro, abeg, make una play that boy record. Make una play the record. Make we hear. Make una play the record. Oya, wait, wait. Make everybody mute. Make everybody mute. Don Casey, play am na. Moderator, do your work. Okay now. I dey here, make una dey play. I no talk again. You know, if you know wetin dey my phone, you no try me o. If you know wetin dey my, shebi that one surprise you that day when you dey kitchen, when you do leg like toothpick. Shebi that one surprise you when I snap you. You expect am? You no expect am. You no know me o. Calculative brain na I carry. You no know me. If I wan do something, na kpak, kpak, I don do am. You no go, you can never know. When you high, when you dey snore like goat that day for bed, when you know wetin I do you that night? You no even know. Dey zwore your life for there. You no know. You no know yourself. Ozuo. Video your nyash, video your useless toto wey don taban, your toto wey dey use alon take dey wash. I video everything. Idiot. This mugu. When I don notice say, man, you be goat, say you dey lie. You wan change am for me, now I change am for you first. You deceive me, come France, and this France now, wetin you deceive me come, I dey ask you now, now. I dey ask you now, now, you dey change am for me, now I change am back for you. I don know say you be devil. Now make I quick take charge of all those things. They go dey force me, they go dey drink it. You think say I be omomo wey dey drink, wey dey lose guard himself? Now you think say I be omomo wey go drink, go lose guard himself? You no know me. If I drink 10 bottle, where I dey now dey? How many bottle you take? You fit even take two finish that day. Now you fall yakata for bed like goat. If see am a video when I do you, if you see belle, if you see your belle for that video, sef, see your toto wey bend go one side, wey don go. If you see all those things, you go just first die. If you see am, you go just first die. You no go survive am. Wetin dey my phone, eh? If you try me, see am, if you make me vex, I go go cast you for TikTok o. I go go cast you o. You go dey tell me say you wan saga. Wait now. Na you go fool yourself. Alpha bro. That's one I no dey grab. Wait. Me no dey saga o. Me, if you try me, they no go see am for my, me no dey call, I no dey host. But I know people wey go give 50 euro. Four people. Your own don finish for TikTok. If you no run exile for TikTok, you no call me Kingsley. You see am? You go run comot for TikTok. TikTok no contain you again. You go just run with depression go kill you. 200 euro now you give them. Four of them, 50 50 card. Your nyash wey be like slate, wey be like wey no wetin be that bullet, you know, wey you dey talk. Wey carry fry pan nyash, you dey talk. That picture I send you that day, when you watch that picture, you no shock. Shebi you shock. We delete everything from my phone. You know the one I put for hidden. Oh, I just look this one. I just dey laugh. Make I pause from here. Kingsley, Totori Piera, dey hear me? You see this voice note wey you give this girl? For me, e no make sense. You no go tell because of you know people for social media wey go come bully am. You understand? You come dey threaten am. Make we see the truth talk. And you go woman house, go video and record am. Bro, you no try. Casey, Casey, I know people for social media. How many people I know? No be you na number one. Okay, this life. Who be number one? No be you force me. No be you force me come this life. How many times you Yes, I force you. I carry this girl picture come. Why you dey talk like this? Wait, I force you come the, I force you come the life. No, how many times you call me? I tell you say I no dey come. Abi wetin I tell you? I no tell you say I no wan saga the girl. Wetin I tell you? Mo dey talk truth, my guy. Wait now, I first You be my gender, mo dey talk truth. My guy, you see, you know wetin make person no dey lie for this life, eh? You go talk against tomorrow, my guy. Wait first. Wait, the time when me and you talk for phone, you tell me say you video this girl. Wait, wait, wait. Now you call me today, abi na me call you? Now you call me, abi na me call you? Now you send me your number. Na okay, okay. How me take send you my number? Now you call me, abi na me call you? Now you, I see, wait, I see this video. I see, wait now, Oga. Okay. And now I know say you be thief. I see this video online. Okay, you see video, you Wait now. I see this video online. I can't see where they tag your name, Totori Piara. I say, ah, no be Kingsley be this. I can't write you how far before you can't explain with voice note. Give me say how far, see wetin happen. Oh, I can't say, ah, send me your number. You can't send them. No be so I take call you. You can't tell me say, ah, far, see wetin happen. See the girl where you go for inside for France. See wetin she can't do you. She can't record you. I can't tell, ah, why this girl go can't do you this kind of thing? No, I no accept wetin this girl do. For her to record you, post am for social media, e dey against the law. You understand? Wey make me come tell you say, send me the girl picture. Na wetin I tell you. You come tell me say, wait na, oga, wait. Wetin I tell you? You tell me say you get the girl picture, but make I wait, say you wan go donation am for police station. Okay. I come say okay. I tell you make saga am, you tell me no saga am. Wait na, you tell me say make I no saga am because you never send the picture come. Okay. Oga, wait. Now you send me this nothing wey you no send me anything o. Only the girl picture you come send last last. This girl sef, I dey mess this girl up since in the afternoon time o. Na me dey bully this girl up and down. Na the time wey be say you come send the picture give me, Mommy Kit, all of them dey here now. You understand? You come give me the girl picture where the girl come dey explain, come send me her own number, come dey send me this evidence wey I come know say na you first bully the girl wey make the girl post this video. So wetin you wan explain again? Na man you be, you no get anything to Wetin this guy now wan explain again? Now you no get anything to explain. Totori Piara, you Abi you pay me money? Nobody pay me money for all those things wey I dey do. But this thing wey you do, e no make sense as a man. Wetin you dey talk? Nobody relax. Bro, make you unmute yourself first, quickly, abi Totori Piara. Make you unmute yourself first, yeah, no problem. Na guy. More na still leave Totori Piara. More ask this lady. Make that girl meet you. Make that girl get matter for here now. Make that girl meet. Wetin you wan ask the girl? Make that girl meet. Totori Piara, you know say you for that voice note wey you send me that girl say na so the girl. Oga, you carry your phone put for nyash. Nobody dey hear you. Talk loud. Oga, you know see the time. Na draw as you dey. Let the cause na question dey ask, sorry. Yeah, if you do, follow me down. I dey hear you. Talk. If you do, follow me. Dey talk, dey talk. You know wetin happen, eh? You see this guy so for that wey dey say me drink. Me no get any drink when I drink. You dey get nana. Because this boy no know how he wan take forge story again. Because na him carry me talk. But my sister, Na him depressed. Wey be say he go dey drink. Wait, wetin you delete for inside him phone? All those things wey you talk say he record you, say you can't go delete am for. Na wetin dey bad? Abi na just normal of your picture? Na him be wetin me wan talk so. When this guy now dey say he record me so, say I don sleep, I dey snore, I dey drink, I don drink. That one na pure lie. Make matter for sweet, eh? If this guy, wetin una go ask am for here so, eh? If this guy reach say he record me, me drink, I dey sleep. No, na tell am say make swear. Why I go dey swear? I no fit swear. Because you see the guy so, na fake life. Mona, bro, no, you don dey talk since. You don dey talk since. Wait, na question me wan ask you because you see this guy so, this guy no record me one day. Me no get anything wey I take drink. Bros, bros, abeg. Bro, I wan talk one thing, abeg. Mona no vex o. Mona no vex, abeg. Make matter for sweet because many some people dey support am because he go just talk this one na. People fit say Make una no carry this relationship come enter Esan this one o. Mona no carry this relationship enter Esan. Na she dey call Esan. Esan no, Esan people no support am because na she first post my video. You do me now, I do you. If you still do another one, I go still do this one pass Na you wait. You know wetin? The people wey you do now, I do you back. Your own too much. Wetin I wan talk, eh? Wetin I wan talk, eh? My guy, wait first, my guy. Bro, Kingsley, you no get anything wey you wan talk for this matter. You understand? Because you now don dey lie. Okay, forget the time wey be say I send you voice notes. Madam, wait, madam, wait. Na me mute you, wait, no vex. Kingsley, e remind the time wey be say I send you voice note. Tell you say, "Send me this girl number." I still dey live video. I tell you say, "Send me this girl number, make I call am." You understand? So that I go verify. He come tell me say, "Okay." So wetin make you come dey talk all those things? But that time, tell you say I dey busy. I no tell you. Yes, he tell me say he dey busy. Come write okay. Kingsley, why you wan come dey change matter for me? I no tell you. I tell you say okay. I no dey change matter. Na truth I dey talk, bro. Nobody give me money o. I no dey do all those things. I dey busy. I go reach you later. Wetin me and you talk? Bro, make you wait. I wan ask you question, my guy. Just I wan ask you. Bros, I no dey hear you. Na wetin somebody tell you say dem no dey hear, na you come to quarrel. I no dey hear anything wey you dey talk. You no dey hear me. Traffic, position your phone. You no get sister. You no know yourself. You dey play. You no know say you play. You dey talk about say na so woman drink, you go dey video am. You go dey video person sister. You no dey shame? Woman wey pay your tax. Na question you say you wan ask me o. Yes na, me wan ask you question. You wan dey Oya, ask me na, I go answer you na. We no be quarrel, we no dey quarrel. You ask me wetin you wan ask me. Okay, wait, let me tell you. Woman wey you yourself, you una dey discuss online, una come dey start to dey date, you come travel to see the woman. Even when you come see the woman, you na your statement na criminal statement. That's why me dey para for you. You know why? If you go arrange your, let am talk na. Who dey mute am? Make you go arrange in this thing, come, but nobody dey hear am for you. Make you no come dey waste our time. I dey hardly dey hear am, sha, no be lie. I force my phone put for ear. I no dey hear anything wey you dey talk. If you dey inside house, you dey inside house. No come here, come dey hear me. I dey hear you. I dey hear you. You see this guy so, eh? Because wetin happen, eh? Many of all those e friends, all of them come dey against me. He wan come talk me, come say he record me. This boy so, he no get any record. Abeg. Where this boy, because na shame, eh? Because he no know say he don depressed already. Na shame, na him come take dey talk all those one. If you say you get my record, eh? Why you wan come down? Why you wan come down? Because after today, me, I no go talk this thing again o. Wait, you dey say after today, I no go talk this thing again. I dey make una stop dey bully this girl. See your nyash, see me. No be me stand for here so. See you and your nyash for there. Who depressed? My guy, Toto de Piera, no dey talk those one. Na this girl, now you comot for Italy, you come meet. Because say, because me blame this girl, I blame Joy when Joy take post you. I blame her for that one. When go take post you for TikTok. All those moderators. Okay, BTC, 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 what time mother, just give me BTC, wait, me I talk am, wait, wait. Oya, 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 talk am now. Oya, talk am. BTC, you wan make I post am? Mama, eh? Well, you know why I know you, BTC, well, well, eh? I dey see you for TikTok, but na Joy come make me know you well. Na when I come France, na Joy tell me say BTC wey we dey see na France e dey stay. He say na Joy let me know say he know you. Sometimes, even with that period when I take come, sometimes you go dey live, you go say na BT, na this one be BTC o, wey dey do so so saga. Na Joy na I take know. Okay, wait o, wait o. This one wey I wan talk now, I use God take beg una. Una just give me 5 minutes, make I take talk something. You see this matter, eh? BTC, you talk just now say video wey Joy go post, say he vex well well. See am o, you know wetin make me come carry picture come out today? I be say even today, Casey go bear me witness. This picture matter, when this matter take happen, Casey, I don know Casey for years. Even Tom Money, eh, me and Tom Money na Aruba we be. All of them, I know them, we dey together. Casey hear my matter. I never see you face to face, so yeah. I know, I understand. He hear my matter, now he come as real guy. He come reach me. Now I take reach am. Wetin dey sup? I clear am. And I still let am know say my brother never post anything. He ask me the picture as a guy. He no even send anything give me. I no send anything give am, but he ask me the picture as him own guy. Now I say, my guy, no post anything because this girl, I wan use am take show example for TikTok. I don already go police, go donation am. You understand? Now I tell Casey, relax. Before later, I come send am give am say na the person be this, because Casey na France he still dey. So you know why I dey talk this word, eh? When this whole matter happen, when I come France, relationship no go. All of us share garri. She talk say I threaten her. The voice note wey dem dey play since say I threaten her. Good, I threaten her. I threaten you. Good, normal thing. But threaten wey I threaten you na WhatsApp I threaten you. You no come, you dey come TikTok always. You dey come everywhere. You never hear say I come say you come waka, you come see say you see your naked video or you come see your picture. No, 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 never even call naked video. Ordinary picture, you come see am for outside, na lie. I vow to my life say I no go ever try am. Even though say I get everything, I no go try am. So see wetin bring everything o. We quarrel for WhatsApp after I come see this girl from France. We quarrel finish, everybody share garri. E get one of our sister wey dey do live, they call her Edit. I come enter Edit live one day, we come dey talk. As we dey talk now, we dey talk for the live. Edit come throw away one word. Edit say, you wey no go Nigeria, you dey live fake life say you go Nigeria. You go post picture wey be say you fit take go Nigeria last year. Na only this girl me tell o. This girl so, this girl wey go post my video so, na only this girl know say me no go Nigeria. Na only she I tell. Na she come go tell that girl say me no go Nigeria. I mean dey form fake life. As the girl talk the word for the live video, the thing come shock me, my brother. The thing pain me. I weak. People full that live video. I no make anybody understand wetin happen. Now I only tell the girl say, Edit, if you don off live video, well, we will call him. I get talk with you. The girl na my best friend, na friend wey dey close to me. As she really off the video, she come call me. Now I tell her say, Edit, you na my friend. If I see anything wey wan kill you or the thing wan wrong you, I go quick tell you say waka go front. That word wey you talk, I use God take beg you. Why you talk that kind of word? And who tell you say me no go Nigeria? Say na my past year picture wey I take go Nigeria na I post. The next thing the girl say dem no use am take send her message o. Abeg, abeg, make me leave am. And I say no, you be my friend, me na your friend. You no fit see wetin wan kill me, you go leave am make e kill me. Who tell you this thing? Then me and this girl come relate, relate, relate. Na I come throw am. Na I come say okay. So this girl, word wey I tell you, based on say me and you no dey, you don go dey throw am for outside. I come call this girl, this girl no pick. I come take send her voice note say, my brother, my sister, you don dey pass your boundary o. I never do you anything now o. Na you carry me come out now o, first time o. She no reply me. E no talk anything. I lock up. After like 2, 3 days, I come hear for another our Esan person again. For TikTok, all those one come on live. They come dey, na my matter they come even dey gossip. Some people go just dey TikTok. They go say they go Nigeria, they no go. Fake life na they dey live. Person come share the video give me. I no care to go because I know say me and this girl don get problem. I no come dey go TikTok again. I no wan even look. But they mention your name. They mention your name for that. Yes, yes. Somebody come call me. Say the person call me. E be like say they use second phone take dey watch. I come dey hear. Na say, ah, this girl don carry me come out. Me no wan carry this girl come out. This girl na be the first one wey do me. Me go do this girl back. So na so I take go, I come enter the live, I come dey FYP, I come dey hear everything. They finish me there. No get wetin this girl no tell them. Now I lock up, now I say, okay, no wahala. I come call some people, make dem talk put for the matter. They come still talk, they come say make I forget the matter. And I say I no forget. Then e get some of those voice note wey e send give you so. Some other voice note even dey. I no know whether she get am. When e dey talk say me say make e take dey record Esan people so. Na that time when e take fall in love, when me and she take dey. That voice note, me I dey aware, she dey aware. But now, na she go dey tell the Esan people say when she dey do the call with them, na only me dey record am, which me and she dey aware of those voice notes. You understand? So now she take do that voice note. Now me come take post two times now. Now e take fuck me up. Mona dey listen o. Two times now she be the first person wey carry me come out two times. So now that voice note now me come still take involve her. I come send the voice note give the Esan people say, see wetin she go dey talk for una back. She talk am finish, she send am give me. As I come tell the Esan people yesterday evening now, in the morning, now I tell them. Yesterday evening, Now I just see say this girl just post my video when she take video me for when I wan enter bus. Yesterday night, now I see the video. I come, e get one of his brother, whether na let them talk that they call am. The guy come call me yesterday. The guy come dey beg me say make I leave everything, make we settle the matter. I come respect the guy, say okay, no wahala. As me and the guy dey talk, me I check phone now, take see say this girl don post that my video. When he take post am, na only one person don even like am. I come take tell the guy say, see wetin you dey beg me now, say this girl na your sister. See wetin this girl don do. Two times now, this girl don first carry me come out before. Why you no quick call am? Why you no quick call am that time wey you see that video? Call the girl. No, the girl, me and the girl no dey talk. Na him brother dey talk to me so. Okay. Na him brother me dey talk to. You tell your brother say see your video dey outside o. Yes, the brother dey talk to me yesterday evening. As he dey talk to me, me dey use the other phone dey look TikTok. I just dey see the video. Na only one person don even like am. Na me come tell him brother say, oh, but bro, see o, you dey tell me make me forget matter, make we settle matter. See you, person wey dey say na your sister now, he don go post video wey he take video me for station. Na the guy come tell me say, you sure? Share am give me. As me say make me dey share am give the guy, the guy come dey ask me say, which account? Because you know say this girl wey dey talk so na two account he get. He come say which account he take share am. That time, see the account. Before me dey share am give the guy, the guy say he don see am. He don see the video. Say the guy come tell me say, Wait, mute, mute, make I play the video, give them, make they hear small. Okay. Central boy, shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Oh, shame on you. You know, Na only this girl follow you come out. Oh, you no get shit. This one Na only she follow me come out, but as she dey follow me go, so he take call two of her friends for WhatsApp. Shame on you. He come dey call, dey give me. All of three of them, I come dey laugh. You come show me your He waka dey go. Alpha, okay, say I dey Three of them come shout follow me for road. Alpha, Toto dey better. I wan ask you a question. Guy, make I tell you say, if I say you no fuck up, I lie. You know why I say you fuck up? First of all, you just comot for Italy here, wey we dey, you go France, you go there, you go dey do cameraman, dey do photographer. I dey come, Dokese. How far? You wey comot for here. How far? You see woman wey fit talk, okay, she dey with me. You go there for you to do the needful wey you supposed to do. You go dey fuck up. Guy, you no do well, I swear. You no do well. I no lie you, bro, sir. You no do well. How far? You see woman wey still call you say dey with me, you dey with her. Wetin you go do work wey you supposed to go do for there? You go dey do cameraman. Eh? You see people dey with you for house. Wetin you go knack better style? You dey do photocopy. You do cameraman, dey follow rule. Guy, you get fool. Why you come comot for Italy? No be me do camera o. You know, e be like say you no understand o. Which camera you dey talk about? No, no be Joy say you dey video am. So you dey video am. Anywhere you go say you dey video am for inside house. My brother, see am. Okay, wait, wait, wait now. You just dey come so. You just dey come so. Na the one wey she talk now say me dey video am, na you hear. Upon all the everything, wetin me wan talk say, Joy, you fuck up for you to post first, for you to first of all post Totore Piera. Okay, two times na you post me o, before me wait first, Totore Piera, Totore Piera, mute yourself o. And secondly, the second thing wey be say you do, you now for Totore Piera to first tell you say you no go Nigeria, that one na secret between boyfriend and girlfriend. You now come go dey use am dey make friends. You na Joy, na you I dey talk to so. All those two things wey you do so, e no clear at all, my sister. You know say I so much respect you so much. E no just clear at all. Na you first start this thing. They say me dey talk am now. Na you just first start am because e no suppose your boyfriend go tell you something. Na you come go dey discuss with your friends. You dey see am so? Because anything wey be say you and your boyfriend talk, na many girls dey do am, e no good. E no good. E dey scatter relationship because most of your friends wey be girls wey no even get serious boyfriend, if dem see say you get serious boyfriend, dem go jealous you. You go lose your boyfriend. That time you turn to single. I swear. See why some dey use their own? Why never mute yourself o? Unmute yourself. Never unmute. Mute yourself. Why some people dey use their own serious husband dey do boyfriend? Na so all those things still dey happen. You know me well well, Joy. And na your own fuck up na I just tell you so. If you get wetin you wan talk, you fit still talk. No, una no vex o. No, you make point, bro. You make point there. Bros Don Casey. You know wetin happen? You see that one wey say him go Nigeria so. Normal, na me first see the post when he post. He say he dey Nigeria. Na me come call am, come say, "Ah, you dey Nigeria?" He say yes. I come say, "Ah, but why you no tell me say you dey go Nigeria?" He say he dey Nigeria. Na tell am say na lie. But you dey Italy. Why you dey lie dey give me say you dey Nigeria? He come say, but he no go Nigeria. He just post am. Na come say okay. He say, but make me no let anybody know say he no go Nigeria. I come say no problem. We come just dey talk. E come get one day wey be say, because na he carry himself come out o. Come get one day, we come dey group call, all of us come just dey discuss. For that group call, na people wey dey Europe o. E come say he wan do, make he go sleep because he go go work the next day. If na lie, make una ask am now. When this boy dey talk say na me tell people now o. Na as day come break, na person come call me. Carry your Valentine matter dey go there. You no see your boyfriend go wish am Valentine. When we come gather dey the group call, day come break, the person come call me, come say, "Ah, the boy wey you say you dey date, where the boy dey?" Na tell am say, "Ah, the boy go Nigeria now." Na dem come say, but no be all of us gather dey call yesterday evening wey say he wan sleep, he wan go work. I say me no know, I no hear that one o. But he tell me say he go Nigeria. Na the person come say, "Okay, no problem." Na me na come call am. I come tell am say, "Ah, see wetin person dey ask me o." Make una ask am, na him dey here so. Na tell am say, "See wetin person dey ask me o. Say you say you wan sleep, say you go go work the next day." He come beat around the bush, come tell me say, "Make me no worry, make me dey." I come say, "Okay." We come dey the live video, that's edit live video so, because the girls na edit dem dey call am. We come dey the live video, I dey come first. Totori Piera, anu egbe fio na wena. We come, make una see o, make una see say this boy dey accuse me now o. Now we come dey the live video. If that boy wey dey Italy, e dey knack the boy, me now na I be moderator for the, I cover for this guy. I go quickly mute am. Make people no know say he dey, because he go just dey talk, he go just forget himself. I go quickly mute am. Sometimes he go just dey talk, you say he dey drink Pamina, he dey, oga dey Italy, he no go anywhere. Because I be moderator for the live, for the girl live video. I go come dey mute. After the live video, me go tell am say, "Ah, you just dey talk, you just forget say you dey Europe." He say, "Ah, you just forget o, you just lose guide." I come say, "Okay." Oh yeah, wait, I wan ask now. Wetin the thing mean? Wetin dey use am dey do? Whether e go Nigeria, e no go Nigeria, why? Life. He just dey live fake life. Yes, sir. Me na come dey tell am if So Nigeria dey important pass Europe. All those things wey you dey do so, e no good. Say make me no worry, make me no worry. I come lock up. See that girl now, all of us now, na me and her come dey that moment again. As we no come dey, na the girl, me no even dey their live video sef o. Me no dey there o for the live video wey dem do o. As I come dey now, when that evening, before I know now, e just send me voice record. Say I do well o, I do well o. Me go tell edit say e no go Nigeria. I do well. Now this boy just take dey insult me. Na me come surprise around that kind almost 12 o'clock in the night. Na me come call edit. "Edit, me and you discuss anything about Kingsley?" He say, "Wetin we discuss?" That time I say, "I tell you say Kingsley no go Nigeria." He say, "No, me no tell am anything o. Why Kingsley now come dey accuse me say, dey accuse am say me and am discuss say he no go Nigeria?" Na say me. Because Kingsley send me voice record and say na me tell you, say na wetin you talk. Na so the girl take burst cry o. Say why Kingsley go dey accuse am. Na so the girl now come call my brother. He come dey tell my brother say, "See wetin happen." Me na come forward the message give my brother say, "See this thing now don see." Oh boy, this issue na woman matter o. Dem say, dem say. See this boy so, he can lie as e dey here so. He don, na him even still bring this matter come so. Na women topic. Dem say, dem no say. This boy so, this boy can lie because the voice record dey my phone now. Me na come call bros. I come send everything give my brother. My brother come say, ah, why Kingsley now come dey accuse this girl say na me tell the girl? The girl come dey cry say me and her no discuss anything like that o. He na come call Kingsley, come dey ask the Piara say, he no tell you say na Joy tell am o. He tell you say na Joy tell am. Na because say he now dey ask me money, na him dey use me to take dey threaten me. This boy come lie for my head. But this girl, so make una invite this girl. This girl, so na lie me dey lie. Make una invite her. You see this girl so, eh? If you give her 100 years, eh? If you give, you dey, na you talk since na, wait, abeg. If you give her 100 years, eh, e go judge, judge, judge. Okay, you see this word wey she talk just now, eh? Don Casey, I wan ask one question o. As you dey now, eh? As you dey now, you dey post video, abi? Abeg, mute first, abeg. As you dey now, you dey post video. Like me now, eh? You see me wey dey here so, eh? Me wey dey here so, I dey go Nigeria twice in a year. Now I take dey go, na confirm. Bro, no be Nigeria matter me I dey talk here. No, na what I dey talk. Listen na, Don Casey, wait. Don Casey, you fit meet this person first, make I talk. Abeg. Let me talk. I just go mute yourself first. If I dey talk, no dey. That Nigeria matter no suppose involve here. Whether you dey go Nigeria, you no dey go Nigeria, nothing concern us here. Na you buy ticket for me? You understand? Don Casey, Don Casey, wait o. As you dey here now, eh? Sometimes you no dey see some of your videos for TikTok, eh? You go like, you go see am on your own. You go like put am for story again to refresh am. You no dey do am? Yeah, I dey do am, yeah. God bless you. You see this video wey dey call me fake life so, na wetin I do o. I do am. Must I come social media, I come tell people say, video wey I come like, I wan refresh am. People wey never first see am before, dem say this guy, some of them go dey say this guy dey Nigeria. Some wey first see am go say na old video. Okay, I go come social media, I come dey explain say I first go, na the one I first take go, abi na the one I no first take go. No, you no get that right to My brother, see me, see wahala. Na wetin I post when e dey talk so. So na you buy ticket for me, na you wan tell me when I wan take go. You no get paper, why you never go? For how many years you dey Europe? You don buy ticket 2 million? Na you bring Nigeria, Don Casey. My dear sister, make you relax. Na you wan tell me matter. Na Don Casey I dey respect, na take on here. This guy na my own friend. Wetin I see for this issue, eh? Wait, make I talk. I know say, wait, Mommy Yo, wait. You know say Kingsley dey call you Mommy Yo. Use that one, dey respect am. Wetin make me, wetin I dey talk for this issue, eh? I know say this matter no go finish for this media. After here now, people go still carry am go another place. Normal. Totori Piara, Joy, I wan make una rest. You understand? Me, I know say yes, they don knack your video now for media. You be celebrity. E don go viral. So na wetin person want, na wetin you go see. I know say e no make sense o, e no good. But that hatoto wey you say you get, if you get am o, no send am give anybody, my brother. E no make sense, e no good. Make I quick talk one thing before I go down. I too go respect you because you know. Me, I respect you too. I respect you, my brother. Now you too much. You see that video wey I dey tell you, eh? You know say she come out just now. She come dey talk some other things wey e be say, I no, because wetin I wan talk now, I no wan talk. If I talk am, she go argue. But make we leave am for everything for God. But me, no, I no dey talk. I no dey talk. I no dey talk. Because I no wan make two of una go any panel, go dey explain to anybody again. You understand? Don Casey, Don Casey, you see today, so, na be the last day when I go come your live. You come delete am. Wait, but you delete am, abi? You see that one wey No, na question. You delete the things for my phone, yes or no? Because na my house. You see when e take comot, eh, e dey call me. Na question I ask you. You wait na. When you collect my phone, when you collect my phone, you delete the things. He go use phone to take collect money from my hand. He go dey threaten me with video. That boy, this boy. Person dey here. Anybody wey wan talk, make una write comment section. If you wan talk, say yes. Make I bring you up. I no wan talk again. I dey go work tomorrow. You no dey live fake life. But the few months wey me know you, I know you well well. Okay, you wait now. You say wait now. Send your request. Don Casey, Don Casey, me some people dey here, they just. I wan talk one word, abeg. No be you still go meet that for back on the beg. You wait. You wait. No be you still go meet that for back on the beg. Say go na settle the matter. Okay, you wait now. You no go Nigeria, dey live fake life say you go Nigeria. You come my house, you say you record. Which record you record me? I don hear you wait. Don Casey, I fit talk. Don Casey, say somebody. Joy, wait, Joy, wait. Joy, wait. Na 0 over 100. This boy no record me. That one na 0 over 100. Joy, wait now. Wait, make it talk. Don Casey, this my picture. Abeg, make dem remove am here, abeg. I no want am. You no record me, oga. That one na lie. When they use Europe Saga, remove am. Your video wey me post, that's why the thing dey pay you. They say you record me. Oga, you Joy, wait. Ah, you wait. You too dey talk. Person, you know this one make people dey vex for you. You talk too much. You don fit talk. You relax. Make the next person talk. Ah, you talk too much. Wait. Okay. Wait. You say, calm down. You say me no get your video. Good. No worry. Na your mind tell you that one. You relax. You say that for me now. But wetin me dey? Abeg, let me talk. Boy, my brother, more than forget video, eh? Wetin you wan do now, Joy? That video, I know say many people don get letter, but make you go delete am for your platform, Joy. Go delete am for your platform. We go know say no dey there again. BTC, that one don go viral. If you get this girl video, no send am give anybody. BTC, oh, BTC, BTC, ota mera tanya, oyo me work, work at home, work at home. I dey hear you. I no want to speak it, sir. Make me be like say, Don Casey no be there. But this girl too dey talk. You listen to me. Now what I want to, you let me talk. Madam, it's okay now. Whether they get am, they no get am. Mute yourself. Wait. Okay, wait. No be saga, no be saga we dey do here. Calm down now. Calm down. Don Casey, wait o. She say I get video, I no get video, but I no go send am give anybody. And na me don vow that one. Okay, wait. You let me talk now. Now you want let me talk. You know say na lie. The day when you carry my phone for France, when you carry my phone for France, and I mean mute you, mute yourself first. When you carry my phone for France, eh? You no know me o. You know wetin I do that day? Make I tell you now wey go shock you. Comment section, comment section, make una comment for this word, for this thing wey I wan talk now. Joy, you dey aware say I dey use two phone? Yes or no? Just answer that thing first. Then make I proceed. Bro, this matter, this video, I wan talk one word. Comment section go answer am for here. No, no, Don Casey, I wan talk one word. Comment section go answer am. Okay, you wait. Okay, you wait. Joy, Joy, wait o, Joy, Joy, you wait first. Joy, wait. I dey use, I dey use. Wait now. I don hear you. Wait. You wait now. Wait. I wan talk one thing. You wait. Who wan talk? Joy, let her talk. Joy, let her talk. Let her talk, Joy. Let her talk. Listen to me. Listen to me. I dey use two phone, eh? I come France, one phone dey house, eh? That phone wey dey house get WhatsApp. The one wey I take come meet you get WhatsApp. Before me carry phone give you, both the video, both the pictures, eh? I send am give the WhatsApp wey I get for house. As I send am, now I delete am for only me. When you carry my phone say you wan delete, I carry phone give you. You delete everything. As you delete am finish, you enter WhatsApp. You wan go check whether I save anything for, I send give anybody for WhatsApp. You no see anything. I delete am for only me. But the video wey me send don already enter my WhatsApp for house here. But wetin you delete when I reach house, shebi I send am give you, no shock you? Una drop this guy for here. Guy, you dey fuck up. That one na lie. I don rest my case. Make you carry matter waka. Alpha, see, this thing na wetin you say make we wait, make we talk. Na this thing. Joy, mute first. Joy, mute first. Mute, mute. Kingsley, you wey be man, na this kind thing wey you dey tell us make we wait, make you talk about video. I don't understand you. Don Casey, Don Casey, Don Casey, you don try since. I dey see the way you dey talk for the matter since. Toto Repairer, wetin I see for there, you and Joy relationship no go well between both of una. That one na normal. But bros, you still get your own small fuck up for body. You get why? Of which people don even quarrel with you for years since. You dey get so. But I no want to talk much. Bros, if you be say you get any video for your phone, try to pause those video. No post anything. Abeg, delete am from your phone. You dey feel me so? Abeg, delete am from your phone. Bros, I go still let you know for this one. You just go woman side. I go cry with you for this one. Oh, you go woman side. You go to video your house. You go to video some kind things, which is very, very bad. You know say wetin you do like this now, people go dey use am till they look the rest guys. Say now everybody na the same, of which is very, very bad. I believe say you get sister for house. Just imagine say okay, another person come do your sister this kind thing. E no go make sense. You understand? I beg, I wan beg you based on you fit senior me, I fit senior you. Oh. Everybody na boss, but I go beg you make you delete wetin dey your custody. And Joy too, you just dey talk, dey talk. I don fit talk to you since. That's say you no dey take person word. That video wey you go post for your page, I believe say so many people don collect that video, but e no really matter. Go remove am for your page. Make this matter just die like that. All this one they say, this one come say, that one come say, na to prolong matter na be all these ones. You go delete wetin dey your custody. The other one delete wetin dey your custody. Make everybody share garri. You dey feel me so? So too much talk no dey full basket. Because if we say make we leave both of una now, una fit talk from now till tomorrow. This topic no go even finish. You understand? I beg. Bros, you dey hear wetin I dey talk so? Seven wise men. Na man you be. Just fire down the here. God bless you. Yeah. Wetin I just want make you do, I beg. Just reason am say e don happen, e don happen. E no go well, e no go well. Even relationship wey be say pikin even dey come out sef, they don even born together, they don even stay for one place. The person don go even go open money for the girl head sef. E no still dey work out. Talk less of say maybe una just know each other through internet. E no work, e no work. You understand so? Of which we all understand. But wetin dey your custody, bro? Delete am. Joy, wetin dey your own custody too? Go delete am. You understand? Make this matter just die like that. Make e close. Don Casey, make you put the final judgment. Whether e go right or e no go right. Yeah, wetin you talk na confirm. Na wetin I still dey tell them. Yeah, you understand? Inside that voice note wey Joy give me, e many, but I no dey play anything again. You understand? Make they rest. And Me, I know bros, say, I know say this matter now no go finish for this media. Oh. Anywhere where they call them, make they no go. Bastard. And, That's how you reach. And bros, wetin I go still let you know. Na Joy I go first talk to. Joy, any platform wey pass Don Casey platform, no ever go any platform again. Make this matter die like that. We dey this media space, or we dey watch. Oh. If e be say maybe you can't go on that platform, go dey explain. Anything wey you can't see Joy, you go bear am. Bros, man, the something wey dey your own custody, bro. Na media we dey oh, we don't know be who. You understand? They say who shit today they forget, but who pack am no dey forget. Seven Bros, wise men. I dey come, bro. I dey come. I dey come, bro. I dey come. You know, bros, you no need to talk again because if you come dey over the talk now, e come be like say maybe No,